adetê Zazakî, eno vuno gramerê Zazakî, di gonê namî estî, name estî, yanî di conê namî estî, nomî estî, di conê name estî. Eno vuno di cinsê nomî estî, namî estî. Di cinsê namî ahenê, benê. Se nerî yo, jê, yew, jew, yo, se makî yo, ju, ju, yo. Se nerî yo no vuno, jê merdim, ju se makî yo, ju cenî, ju keyna, ju çêna. Se nerî yo, yo vac, yanî jê vac, jê qese, ju qise. Na ca ve ca nerî makî gunê jumînî zerre, eno vuno jê hema ju gurena. Yew hema ju verîyena. Zazakîya Dêsimî, Siwasî, Erzinganî, Malatya ju vonê hem nayî rê hem makî rê ju verîyeno. Yanî ju mordum, ju cenî, ju çêna. Zazakîya mîyonî û cêrî ya, mîyona hem Zazakîya cêrî, adayî rî Zazakîya upayî ra ju esto. Zazakîya adayî ra jê, jew, yew, yo, nayî rî vono, vacîno, vacîyeno, se makî yo, ju yo. Yanî di teney ganê, yanî conê namî estê. Cinsê namî estê Zazakîya. Nayîrî se çîyo nayîr o, se çîyo nayîrika. Yanî hemû hemû vispa vacî, yanî vispa qisey, yanî herû qisey, herû vacî cinsê ci esto. Yanî hevê vacî estê, tenê tayê vacî estê, tayê qisey estê, hem nayîrî hem makî wayîrenê, wayîrenî kenê, wayîrîye kenê. Şima vacî, ez vacî merdim yeno, merdim, mordem yeno, nayîr o, merdime yena, nayîrika. Eno vuno maşi yeno, nayîr o, maşîya yena, nayîrika. Yanî henseyê risî estê, rismîn yanî risî, risî estê. Vernam, zamîr, yanî verqise, vernam. Nome, name, nam, nom, hetnam, yanî sifat, hetvac, zarf, tawvac, tawqise, yanî zemonvac, zaman, söz, yanî bes, best, gayet, yanî oyo beseno, gaydeno, girêdeno, çî, toa, çî vace, çik vace, yanî toa vace. Yanî zonê mayayî ca bi ca, zonê ma de ca bi ca ez resper o, ez resper e, ez resper a, yanî hem nayîrî hem makî ver yeno. Ma vacime ti kam a, nayîrik a, ti kum a, nayîrik a, ti kam ê, nayîr o, ti kum a, nayîrik a, ti kum ê, nayîr o. No vernam diyim o, yanî diyîn o. Şima vînenê cinsê tey esto. Zazakî pêra kena. Hem nayîrî, hem nayîrika, hem nayîr o. Yanî neyîrî û nayîrika, yanî makî û neyîrî pêra kena, apera kena. Ez reşverune, ez reşverune, ez reşberune, ez resbere. Hanî wirnî taşî, eno vuno wirnî envay, wirnî o gedî ver yenê yanî. Yanî wirnî haye, yanî wirnî durum, wirnî taş, taşî, yanî form ver yenê. Zazakîyayî estê. Yanî Zazakî de estê. Ez jê resbere, nayrika vuno ez zu resbera. Ez resbere, resbere, ez resberune. Hanî anî taşî Zazakîya estê, ver yenê. Vernam ez, vernamo verîn, kopula ahe ver yeno. Hanî hem pe aye ver yenî, hem pe eye, hem pe u, hem pe oya ver yenê. Yanî vernam, hanî vername, yanî namo ke verîyayî ver yeno, vernamo. Oyo ke eno vono verîyayene. Ji ver yeno. Ju makî name kotaye, ene vurayîşê ci, yanî taw vac. Taw vac, yanî taw qise, ahe. Vernam ner jê name vurayîş, vurayîşê taw vac, yanî verbî. Ahe. Hanî şima taw vacî oncenê, êd vacî ez, ezu, ez, eze, ti, tîyê, ti, tîya, ti, tîya, o, o, a, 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 aya, ma, maye, ma, mayîme, şima, şimayê, î, îyê, îyê, îyê. Nê vurayîşê taw vac ahenê, yanî kopula aheyê. Yanî ahe ra yenê, gere şima ney zonerê, eno manao. Averîya şima zafî nimûnû vînenê, şima pe nimûnayayî musenê, zonê ma Zazakî şima vîr kenê, şima ayşenê, vacenê. Şima ayşenê çî vajêrê tey Zazakîyayî, Zazakî de.